Aquí,
Finalmente, ¿cómo eran los cerditos? ¡Oye! Sí, ¿sabes con qué? Hay una canción para cuidar a los animalitos. Se llama Allá en mi granja bonita. ¿Y saben de qué trata, Claudia? ¿Saben de qué trata? Cuando yo les digo en la oveja, ustedes van a sonar como la oveja. Escúchame, a ver. Allí en mi rancho bonito, allá vive un marranito, y cuando me mira llegar el marrano me hace jai jai. Qué bonito marranito. Bien tengo en mi ranchito un patito muy bonito, y cuando me mira llegar el patito me hace guapa, el marrano me hace jai jai. Qué bonito mi patito. También tengo en mi ranchito un chivito muy bonito, y cuando me mira llegar el chivito me hace me, el pato me hace guapa, el marrano me hace jai jai. Qué lindos animalitos. Una vaca muy bonita, y cuando la voy a ordeñar, la vaquita me hace mu, el chivo me hace mu, el pato me hace cuac, el marrano me hace jai jai. Ay, mi rancho bonito. También tengo en mi ranchito un perrito que me